Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгенге сыгарылыш турында кыскасы. Юл эшчеләре өчен кызык усур. Асфальт бетон заводы эшчеләре юлдарда ремонт эшләрен башланы. Басударда эш кайнай. Район хуҗалыктары сәсүгә төшер алдыннан ерде дым менән каплатуга тотынды. Улар замана геройдары. Ансар халыкты социаль хезмәтләндерүдәге хезмәткәрләренең эшмәкәрлеге каһарманлыкка тиң. Яд етеү менән юл эшчеләре өчен кызык усур башлана. Улар өчен аят көндәрнең һәр минуты кадерле. 1 апрельдән асфальт бетон заводы эшчеләре юлдарда ремонт эшләрен башланы. Кала урамнарында һәм Торлак районнарында йәйгә тиклем 900 тоннанан ашу асфальт түшәләсәк. Безнең иҗади төркем юл эшчәннәре менән аралашып кайтты. Кала халкы һәм байтак оешма хезмәткәрләре үз изоляция режимында булганда халыкты хезмәтләндерү тармагы эшчәннәре 1 минутка ла эште туктатмый. Ишембай урамнарында иртәннән кичкә тиклем асфальт бетон заводы хезмәткәрләре юлдарды ремонтлай, урыны менән өлешләтә эҫе асфальт түшәй. Асфальт талаусылар 2 бригададан тора. Бер бригада фриза менән эшләй, 40 пара асфальтты. Икенчеләр әҙерләгән соқырларды халып бара. Хәзер тагыла 3-нче звено әзерләсәк без, 2 каток эшләсәк. Без көне буе эшләйбез, ял көннәрендә эшләйбез. Эш таба алмаган кешеләрне, здоровый ирләрне сакырабыз эшкә, килеп эшләгез, аксаһын вакытында алабыз. Муниципаль контракт буенча Ишембай урамнарында, каланың Торлак райондарында, атап әйткәндә, Тирмән елга, Перегонныйда, калага кергән урындарда барлыгы 900 тоннанан ашу асфальт түшәләсәк. Аяз көндең һәр сәгатен файдаланып, эшчеләр 2 бригадала иртәннән кичкә тиклем юлдарды рәтләй. Работаю на МТЗ-82, таскаю компрессор. Работаю уже несколько лет на компрессоре. С утра выезжаем. Допоздна почти работаем. Предприятие етәкчелеге әйтеүенсә, юлдарды ремонтлау, уларды рәткә килтерү 15 июньгә тиклем тамамланырга тиеш. Милә Мәзитова, Айнур Рәхмәтов, Илназ Биккужин, Ишембай хәбәрдәре. Районда язгы басу эшләре көндән-көн киңрәк кула сала. Иң тәүгеләрдән булып, район хуҗалыктары арасында Лейтер Интернационал, Привалов крәфтиян фермер хуҗалыктары басуларга төште. Уларның эш барышы менән безнең иҗади төркемдә танышты. Ишембай районының ер эшчәннәре басу эшләренә төште. Бераз яуган ямгыр катышкар уларның эшенә камысаулаһа ла, көн асылу менән басуларда мотор тавыштары гөрләй башланы. Хәзерге вакытта крәфтиян фермер хуҗалыктары аграрийлары басуларда дым каплата. Уны кыска вакыт эчендә башкарырга кирәк. Сөнки тупрак айыруса көчле елдә тиз кибә. Буның өчен тырма файдаланыла. Интернационал хуҗалыгыла сәсеү эшләренә тулыһынча әзер. Техника көйләнгән, орлыктар әзерләнгән. Һава шартлары яхшыру менән көндән 1 минутында сарыф итмәй сәсеүгә төшәсәкбез. Ти хуҗалыктың баш инженеры Семен Козырев. На данный момент мы проводим работы по закрытию влаги. В полях работает 2 агрегата кировцы с цепками барон. В хозяйстве активно ведутся работы по протравливанию семян подготовки. Планируем в ближайшее время, когда установится теплая погода, начать работы по посеву. В этом году планируем сеять яровые культуры ячмень, овес, семена суданской травы и подсолнечник. Общий объем ярового посева более 800 гектар. Лейтер хуҗалыгының 120 гектар ерендә лә дым каплату, ужым ашлыктарын тукландыру, күп еллык үләннәрдә тырмату эшләре бара. 1 гектар ергә 130 килограмм ашлама индерелә. Шулай ук минерал ашламалар индерү, орлыктарда агулау күк эшләрдә алып барыла. Районда сәсү майданы барлыгы 36,400 гектар тәшкил итә. Шуның 22,300 гектарында язгы культуралар сәсү планлаштырылган. Ужым культуралары 20,100 гектар ердә сәселгәндә инде. Маладыгы 10,700 гектар ерде биләясәк. Районда язгы сәсү компаниясына барлык хуҗалыктарда ендекле әзерләнгән. Ягыулык майлау материалдары етерлек, техника әзер, кадрдаргала, кытлык юк. Бик тиздән басудар тракторларның тавышыннан гөрләп торасак. Хәнә Максутова, Айнур Рәхмәтов, Илназ Биккужин, Ишембай хәбәрдәре.
Һәр замандың үҙ геройы бөгөн бөтә илебеҙгә коронавирус янағанда фронттың иң алғы һыҙығында медицина, социаль өлкә хеҙмәткәрҙәре кешелектең һаулығы, именлеге өсөн көрәшә. Ҡалабыҙҙағы Ансар халыҡты социаль хеҙмәтләндереү үҙәге хеҙмәткәрҙәренең эшмәкәрлеге лә ҡаһарманлыҡҡа тиң. Һеҙҙең иғтибарға социаль хеҙмәткәр булып эшләүсе Рәзинә Яппарова хаҡында сюжет тәҡдим итәбеҙ. 8 йылдан ашу социаль хеҙмәткәр булып эшләп йөрөүсе Рәзинә Яппарова үҙ һөнәрен яратып башҡара. Бер үҙе 18 әбей-бабайҙы ҡарай ул. Изоляция режимында башҡалар кеүек өйҙә генә ултыра алмай, көн һайын уға беркетелгән өлкәндәргә йөрөп, хәлдәрен белешеп, хеҙмәт күрһәтә. Бу провинцияға килеүем беренседән минең үҙемнең дә әнием ялгыз йәшәй. Аңа да ярдәм итүдән килеп сыҡты инде. Шулай осраҡлы ғына рәүештә Ишембаға килеп, шушы эштә эшләп китеүем булды инде. Эшем белән ҡәнәғәт. Үҙебеҙнең подопечныйыбыҙ да беҙне аңлап торалар. Беҙнең үҙебеҙнең йөрөгән подопечныйлар белән алар арабыҙ бик тә яҡшы мөнәсәбәттә. Иногда ҡайберсе ҡыҙым ғына дип әйтә, даже исемде дә әйтеп тормайҙар инде. Мөнәсәбәттәребеҙ бик яҡшы. Уже бер-беребеҙгә ныҡ өйрәнеп беткәнбеҙ. Аларға уже беҙгә доверие белән ҡарайҙар. Рәзинә Ғаяз ҡыҙы өлкәндәрҙең сәләмәтлегенә, нимәләр эшләй алыу-алмауына бәйле уларға төрлөсә ярҙам күрһәтә. Пандемия ваҡытында хәүефһеҙлек сараларында теүәл үтәй ул. Әбей-бабайҙар менән телефон аша аралашып, кәрәкле әйберҙәрҙе ишек төбөнә килтереп ҡуя, сүп-сарҙы сығара. Ишек төбөндә менән пакет ишек нидә? Һәр эштең үҙ ҡыйынлығы, үҙ яуаплылығы бар. Ситтән ҡарағанда ғына еңел булып тойолһа ла, Рәзинә Яппароваға көнөнә бер нисә километр йәйәү атларға, сираттарҙа тороп коммуналь хеҙмәттәр өсөн түләргә, кәрәкле дарыуҙар эҙләп дарыуханаларҙа йөрөргә тура килә. Бынан тыш мобиль төркөмдәр менән йорттар буйлап йөрөп, сит илдән ҡайтыусыларҙың режим һаҡлауҙарын тикшерергә лә өлгөрә. Шулай уҡ беҙҙә мобиль группасы эшләй. Анда инде сит илдән ҡайтҡан йәки Рәсәйҙең башҡа төбәктәрҙә булған кешеләрҙе, Куватов исемендәге республика дауаханасынан ҡайтҡан пациентларны да күҙ алдында тотабыҙ. Аларның көндәре етҡә сығып, аларның йәшәгән урындарына сыҡтайбыҙ. Ҡайҙа торғандарын тикшереп тороп инде әңгәмәләр урнаштырабыҙ инде. Ошондай ауыр ваҡытта кешеләрҙең бер-береһенә булған мөнәсәбәте маҡтауға һәм баһалауға лайыҡ. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Артта ныҡлы тыл булмаһа, еңеү фронты юҡ. Бөйөк еңеүҙең 75-нсе яҙын яҡынлаштырыуҙа тап уларҙың да өлөшө ҙур. Һуғыш ваҡытында тылда күргән михнәт ғазаптары хаҡында Биксән ауылында ғүмер итеүсе 90 йәшлек тыл ветераны Зөләйха Шафиҡова бәйән итә. 90 йәшен атмаҡлаһа ла, йәштәрсә өйҙә баҫып, күҙҙәренән шатлыҡ осҡондары һирпелеп торған Зөләйха инәйебеҙҙе ҡыуанып ҡаршы алды. Һүҙгә лә бик әүәҫ булып сыҡты, хәтере лә бик яҡшы инәйҙең. Һорау бирергә лә өлгөрмәнем. Һуғыш осоронда күргән михнәт ғазаптары тураһында һөйләй ҙә башланы. Һуғыш ваҡытында ир-егеттәр фронтҡа киткәс, колхоз эше балалар, үҫмерҙәр иңенә төшә. 14 йәше генә тулған Зөләйха көн һайын 10 саҡрым ара үтеп, күрше Этҡол ауылында гәзиттәр тарата. Ҡуштыла хәҙер бер ҡыш, бер йәй йөрөнөм. Инде барҙы һинең әлеге 3 мейешле хат, ҡарағағыҙ, эсте бошороп. Шунан Павыйскы өй бүренсә бейәләй өйөк бәйләргә ҡуштылар силсәбиттән. Хәҙер шуларҙы һәр береһе миңә китерәләр, ризығыма тығып, ҡайныһы бейәләй, ҡайныһы башалтай өйөклар китереп бирҙе һинәләр, әпәт алып китәм силсәбитте поштаға һалырға. Шулайтып, этләшеп йөрөй торғас, хәҙер мин әйттем, мин арыным йәйәүләп былайтып йөрөмәйем инде. Мин бүрләр олой, ҡалын ғына урман отҡолаша. Мин әйтәм, мин йөрөмәйем инде хәҙер был поштала, икенсе эшкә сығайым, лутсы тейнем. Мәктәп эскәмйәһенән торорға ла өлгөрмәгән йәш ҡыҙҙар тормоштоң ауыр һынауҙары алдында бөгөлөп ҡалмай. Һуғышҡа киткән атай-олатайҙары тиҙерәк ҡайтһын, һуғыш тиҙерәк бөтһөн өсөн барыһын да эшләй. Усулка урманына бүрәнәгә ҡыуалар урманға хәҙер. Бер нисә бертек ыздаровай ҡыҙларҙы инде. Шунан ярар, аңа тағала китте. Хәҙер неймәкәй ашарға алып китергә әсәйем бахыр. Неймәкәй генә һалырға ла белмәй. Бәрәңгене бешерә лә, һуған ҡушып, һуғаны бармай уҡмалы ул заманда ла. Төйә лә, тоҙ борос һалып,
туңдыра, шуны туңдырала. Әуәлі бақит та юк, былай тұқсалар да юк бит инде. Сеперектен тақтамалдан тұқсаты келе, тутырып, мия туңған бәріңір юдырықта етіп, юмарлап хала. Хәдір ішке кетебіз, ұсыл курманына. Шуны не кайнаган хауга халып урбайтып эсерин деген бала бахыр, әсейін бахыр әйтейінді. Тормыш иптәше Гайфулла Шафиқов менән 7 бала тәрбияләп үстерәләр. Бәхетле, бәрәкәтле тормышта 67 ел бергә яшәйдәр. Көне-төне колхозда эшләп, балаларына матур тәрбия бирәләр. Без менә ошо авылда үстек бит инде 10 класста бетергәнсе ошонда укынык. Әнием белән әтиемә дур рәхмәтлебез. Без 7 бала бит инде, барыбыз да исәнбез. Иң беренче 1-2 генә балаһы әниемдән үлгән, аны хугыш вакытыннан һуңгы 47нче елгы һәм 51нче елгы абзый безнең алар гына үлгәннәр. Самый бәләкәй сагында хәзер менә без үзебез калгандарыбыз 49нчы елгы абзыемдан башлап, менә мин 64нче елгы уже тоже пенсияламын инде. И ней барыбыз да исәнбез, Аллага шөкер. Әнием белән әтиемә дур рәхмәтлебез инде. Зулайха инәйбез авылыбызның иң хөрмәтле ак инәйдәренең бере. Киләсәктә инәйбезгә һаулык, озын гомер теләйек. Һәр вакытта безне йылы аштары, көләс йөҙҙәре менән ҡаршы алһын. 90 яшьлек Зөләйха инәй бер генә минутта буш ултырмай. Яшьлек Торатау гәзитләреннән өҙөлгәнем юк. Уларның һәр һанын яратып укып барам ти ул. Йома көндәрендә мәсеткә йөрөй, авылдаштары менән аралаша. Яшьтәрсә еңел генә эш киеме киеп, кулына көрәген алып, ихаталдарын һә дигән сакырдан көрәп тә куя. Тормышты кешеләрдә яратканга ла картаймай. Һәр аткан таңга куанып яшәй инәйбез. Hanıdıvıgası kunakılatama kunakılatama bize veremeyim hağınam hibe veremeyim. Biz уларга игътибарлырак булайык. Был тыныс тормышта яшәүбез менән тик уларга бурыслы икәнебезне бер вакытта ла онытмайык. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Изоляция режимын һаклап, күп якташларыбыз өйҙәрендә буш ултырмай. Үҙҙәренә яңынан-яңы шөғөлдәр табып, ваҡыттарын файҙалы итеп үткәрә. Яратҡан шөғөлдәрен бизнесҡа әйләндереп, унан килем алыусылар да бар. Рима Һөйәрғолованың үҙ ҡулдары менән эшләгән сәскәләре Ишембайҙар араһында бик популяр. Артабан Хәнә Максутова репортажында. Балаларым да әйтә: "Мама, ты так с увлечением делаешь, ты. Тебе это нравится?" Конечно, нравится, ты. Отдыхаешь. Тем более сәскәләрдә эшләргә. Рима Һөйәрғолованың үҙ ҡулдары менән эшләгән сәскәләрен Ишембайҙар күпләп һатып ала. Кыз балалар үткән гаиләлә күбрәк матурлыҡҡа, зауыҡлыҡҡа иғтибар биреләлер. Бер артлы ҡыҙҙарын кейәүгә биргән Рима ханым туйҙарҙы үҙе биҙәй. Бөтәһенә лә оҡшағанын күреп, дәртләнеп был шөғөлгә ныҡлап тотона. Мин үҙемдең күңелемә оҡшаған шөғөлдө таптым шикелле. Икенсе ҡыҙымдың туйына әҙерләгәндә миңә бик матур идея килде. Нисек итеп тантаналы залды зауыҡлы итеп биҙәргә. Сәскә эшләргә булды. Гафуровна ҡағыҙ ярҙамға килде. Сәскәләрем ҡунаҡтарға бик ныҡ оҡшаны. Шунан балаларыма төрлө төҫтән сәскәләр эшләй башланым. Хәҙер инде изолон материалға күстем. Ғүмере буйына балалар баҡсаһында тәрбиәсе булып эшләгән ханым, йән-йәнсәрҙәре туғас, уларҙы ҡарашыр өсөн эштән китә. Буш ваҡыттарында интернеттан ҡарап, үҙе уйлап сығарып, яңынан-яңы матур, зауыҡлы сәскәләр эшләй. Күберәк юбилейҙарға, уҡытыусылар көнөнә, тыуған көндәргә заказар эшләй ул. Иң мөһиме, яратҡан шөғөлөнән ләззәт ала. Йәнсәремә балалар баҡсалары өсөн төрлө ҡул эштәре башҡарам. Бының өсөн пластик бутылкалар, капҡастар һәм башҡа материалларға икенсе ғүмер бирәм. Ҙур таршырҙар интерьерҙы биҙәй, матурлыҡ өҫтәй. Бәләкәй бер сәскәләр сабый балалары булғандар өсөн төндә яҡтыртыусы ролен үтәй. Матурлыҡ тыуҙырып ҡына ҡалмай, уны тамсыһына тиклем кешеләргә өләшеүсе ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙың барлығы донъябыҙҙы йәмләй, тормошыбыҙҙы биҙәй. Хәнә Максутова, Милә Мәзитова, Артем Наговицын, Айнур Әхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.